Kurian itu hata dihamu amang dohot tamu inang songon inang amang dohot inang nadi bagas tabe melalui live streaming alanai pukau tama partang yang ata bornginon parjolo mahita martang yang di bagas rohat tabe martang yang mahita. Amin. Maredehita buku D 724 ayat 724 ayat 123. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Iko songoni dohataku naruar sian pamangaku, dang mulak botiau, iko bahenon na dolomo ni rohaku, jala iko majadi do ubain na hutongos. O sudehamu akan amauas, romahamu tuaik, jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unak pola marhepeng manang marpanuhor. Say luluihamu ma Jehovah, bisa tarbaid dope jupang ibana, jauhamu ma ibana, bisa jonok dope ibana. Haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasu hatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai dio dingi hodo akan namarhaposan jalan nama porus tuho. Alani iro mahami tuho mangasahon asini roham. Sayunak tulak kami sia jolom. Akup ni lehod dihami rohan agirgir tu mangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita buku de nomor 504 ayat 1. Tuhan Yesus edo nang mangapulia nubdarana tumal manado tok tok huham hatani debata turpuk epistel di partang yang ata imanata enet sian Yesaya bidusada mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 20 tajahama marsika sori
Marburi mahamu, urasi hamu ma dirimuna, paholak kamu ma hinaroan ni pabahenamuna, sia jolo ni mataku, pasohot hamu ma majahati. Guluhan hamu mambayan na denggan, lului hamu maugum, pitori hamu na lupa, patikos hamu maugum tunas sokot somarama, ondini hamu akan nama bali. Dungi sairoma hamu asa merdabu-dabu hita, nina Jahoba, tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak, nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas domuse. Molorengga samu tumanimon doot manimuton, saya panganamuna dogina denggan ni gogo ni tanoi. Alai bulu maju hamu jala mangalo, sai panganon ni podang do hamu sugut, ay pamangan ni Jahoba do palubahon ido sahatna. Martua mana tumangihon hata ni debata, diala nau peopsa. Amin. Marede hita buku ede nomor 30 ayat sada 22. Yesus rehon hatorangan, hapistaran, mangatu sehatami. Rehon mata lamar nida, dohot roha, nauboto dalanmi. Asa toklong maradokon, bohimi mardalan hami. Asa digo gomito demi mahami. Sanok arima ajari haminali haoto onidoke. Asalam korseaham kosambindo hangoluan nami. Asini roha madi hamudo dami nasia debata amatai dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Poras marida salukna huriani Tuhata. Sian hata ni debata jamita di partangangata di Budarion di enetdo sian surat ni Apostol Paulus na tuhuria Rom di bidun apa onopon memuka sian ayat 15 tolhas rodi ayat 27. Rom onom ayat 15 saat rodi ayat 27 tapai huti umak atong behanama merdu sama hita ala ginonggoman ni asini rohai dada ginonggoman ni patiki hita doma anggui dang diboto hamuon yaitu si di pasatamu dirimu gawe hatuban pangului hatuban ni ido hamu aka na mangului manang hatuban di dosa tu hamatian manang pangului tu hati goran alai muliate ma di debata ala salputiki pangado pemuna di dosai gawe pangului hamun waing sian nasaro hamuna diruhu ni poda naung sahat tu hamu. Adung malua hamu siad dosai, adung malua hamu siad dosai gawe tuduk do hamu mangului hati gurani.
Ruh ni col mamahu pamahon tu ala ni hagaliun di daging muna. Ai songon naung pinasahat muna akka ruas muna gabe pangului di hahudaro doho di naso uhum mangulahon naso uhumi. Songonima pasahat tamu nuaing akka ruasmu tu hati goran laho pabadia hossa. Tutunian uju hatu bandidu sahamu malua dohamu sian hati goran. Atong dia do parbuai muna disi. Aka nahi-nahilau muna anggun waing ai hamatiad do hapatianna. Alain waing dung malua hamu siad dosai dung gabe pangoloi di debata hamu adong do parbuemu tu habadiaon jalah nguluan nasaring liling na do hapatianna. Ai upati nur ni dosa do hamatian. Alai basa-basa ni debatado hanguluan saliling nililing na marhite-hite Kristus Jesus tuhatai ima sahat ni turpuki. Urian itu hatta dung magurangin na siucok mangarato may ibana tu Jakartaon. Ijupang ibana ma bapa udana di Jakartaon. Kebetulan ala perkerejo do udah naon agak lilinggu ibana asabui makatai. Alai dung dapot tikinati pak disukun ibana masih cokon bah baru puang sehat-sehat do ala uma do abang di huta sehat do bapak udah baru kabar di huta cerita ko di bana marupani. Jadi rusak kamu benar hobak di Jakartaon. Imanya bapak udah na mga lulika rezo doaw ay buhama nang arong bedelan ni ngulu di hitan na dengar dututu sa kami jadi puang ay sarjana aru tahi jurusan aru nama saya ay mana bapak dua bapak udah ay namar saya ti o may irak kuliah au batahe irak sanga kuliah udao. Jadi batahe. Ba SMA nama saya aru jurusan. SMA birak stam mata udah. Ala ni werengi na jului. Sungoni ma inna. Bah. Inang gabale SMA birak tamat. Daung bapak udah. Jadi SMP dia maho. Ay malah ni akka nama saya udah. Tung SMP birak tamat. Bah. Ay nabohan ho. Isim pipi orang tamak mengeluh kerizu mu Jakarta. Bah ma beno kerizu ni man. Bapak udah mah. Dah ho maju usukun. Nang gua pale simpi hurak tamak mengeluh kerizu Jakarta. Ma beno kerizu. Ka bapak udah direktur. Bapak matong wakil mau. Dia mau. Tong muruk matong bapak udah no. So itadahu dirim. Makarungan sadar atau tidak sadar juk-juk do hitarupani melubihu dia ka pabahinan, pakatayon. Sadar atau tidak sadar di tengah-tengah ni huria pejojo do yarobi huria nama asa sungoni. Holam mangasahon ni do rohata, sungoni do. Dang merdu sa pakilalan ni ruas besonari tak kaya merdigi gereja. Alai tuntutan na tibbu. Dipaksa do huria patupahon ulaw na siniroha, alai bana dang mengulaw tanggung jawabna. Habina julu hita ketika marpempati tadi sudah kita orang merjajar pempat na julu dahulukan dulu kewajiban tanggung jawab baru menuntut hak ini kecenderungan na saya herana bertarung ela sorong gua siroha asini rohani huriaun seninna dangarong mengulis na asini roha bayung ala soya minggu dinna kan batu oleh mak daripada tercapur ya tahun naso marasini roha nasorok kolong tahu basi mak jujuk mamasa sungone alania mo kanong asaha porsiaun naing ajaran ni apostol Paulus akan aporsiai haporsiaun na sumber pangulaw ni namati ruha diriun ni iman tanpa perbuatan adalah mati. Sotung tapikir rupani ala holan ala sini roha do badat detat tamar dosa lomo-lomota
Gabe dang adong dihita rupani etika moral dia kapar saura si ganupari do disudia kapardalanan ninggulutta. Memang seheran na pailaw si Paulus, alay do si Paulus holan asin ni roha do. Mulut ajaha dia sada bidu namun atong datat mamardusa satu tibulasi ni roha. Asa gumurang di ita sini rohai gumurang may tamardusa dangana. Dido Apostol Paulus dinatar diri hita tertanam do hita do Kristus. Nang tersilang go dagik perdosa uni. Nunga tubuh na baru hita lahir baru sehingga mula saya taruh perupani new life in Christ, hidup baru di dalam Kristus. Marhai baruon naniro na disi tubuh sia toddi aik do toddi manusia lamanya itu udah lepas. Manusia yang kecenderungannya merengulah dosa nang ibing ulutta sonari. Apostol Paulus madok gari manari ngoti di nabuni pedang ulau tapi mangulau nak kapardosaun ulau nasusuma. Asalan ni do makadonga saha porsiau ditugihon turpu jami tau kita sonari asam tabatari dahun karakter nadenggan songon anak do boruni debata. Na tadi sumurung marasing sian halak nasing na marngulu na baru. Jalamolo do kon Apostol Paulus dison buharu nang lucuru teh padok ni si Pauluson naraka kamanginang. Ruh ni jolma mahudok tuhamuna ni nebana. Misalna mazhuruk Tuhan mulu na jolu hamu mengaruh di dosa, mengaruh di sibolis, mengaruh di perdosa uni hatu bendi mahamu. Sunare tongdang ibe ngadi roro Kristusi hamu nunga ditobus. Mulu ditobus berarti sudah menjadi milik Kristus, ditebus. Mulu hata dihamis dipun mulu manuhor menebusi inna. Mulu dan lahu manuhor karupuk menebusi karupuk inna. Jadi kerupuk iga milik ni mana? Songoni manuai milik ni Kristus behita. Karena kita menjadi milik Kristus, kita harus melakukan seturut menjadi hamba Kristus. Nakin hamba dosa melakukan dosa. Sekarang telah menjadi hamba Kristus, hiduplah di dalam terang Kristus. Seturut dengan maunya Tuhan, maunya Kristus. Asa di bagasan lima makadong asaha porsiaun takasdo di paingo Tuhan ta Yesus kita. Dada saluhu nama dokonau Tuhan melua sugut. Holan na mangulahon lomo ni rohani damang na di banua gijang ido. Asa disungguli jala takasdo di pasingo Tuhan ta Yesus si sotuk tapikir rupani bongot kita marsugut sohiata ulahon na nidokna. Bahkan membela diri kita mengapini diri kita di pardusa utei. Madok hola nasi ni roha dok. Hola nala ni holong mudo Tuhan. Sutung martabuni kita di si di balik topeng asini roha sehingga kita semau gue melakukan. Tetapi sebagai anak Tuhan kita punya hidup baru, sifat yang baru. Jalanunga sakabona hita do Kristus. Ngai subat tubbe hita tutuhani gabe satu sifat kita dengan Tuhan Yesus. Sa pangalahu mahita doho Kristusi. Asa di bagasan di dua makadongan molo dialo Apostol Paulus pangalahu sifat-sifat legalisme nama dok rupani seakan-akan mendewakan merdebatahon aturan patik. Gabe patiki menjadi ukuran ni halat nabadia. Nama biar do Apostol Paulus sotung gabe madabu nangakan aporsia itu si. Nah hanya patuguh nak karuhu aturan alelah smago hasitongan ni asini roha. Dan bahkan gabe debata dia tong aturan ni. Isima hitam mukadonga saha porsia dang nama dok gabe bebas kita tidak beraturan, tidak punya etika atau tidak punya kasih alai naing mah dipasunggul hot do tuhita di sona mukadonga saha porsiaun asa taingot ai upati nur ni dosa do hamatian. Ai upati nur ni dosa do hamatian
alai basa-basa ni debatado hanguluan na saliling-liling nga marhite Kristus Jesus tuhatay. Asa molo di dok topik ni minggu tapi tu hari minggu mangguruhon na dinggan. Pasohoton najat. Ini menjadi suatu pegangan hidup bagi kita. Pasomal-somal ma di marhadulaton di apostol Paulus. Latilah dirimu beribadah. Asagabi harap na daulat kita. Harap namar pangalaho. Harap namar parangi kita. Di bagasan ngulut tahun. Martangiang mahita. Mauliate mali Tuhan nunga di roroho hami siya gabolisop ni dosay. Di roroho hami siyan hamatiani. Adorak suhutad da hami Kristusi. Nunga gabi hatuban ni dosay hami. Hatuban ni daging hagiok ni portibi. Akaido ulaw namin na zolo adorak suhujalo hami ho Tuhan gabi si palua hami. Alay dukujalo hami ho Tuhan gabi Tuhan si palua hami. Nunga tubu na baru hami. Ngamar ngulu na baru hami. Nunga gabi sa kabona hami dohotto. Gabi sa pangalaho mahami dohotto. Di bahin itu han. Asitiruod do hubayt Tuhamu asabayin hamu songon na hubayt Tuhamu. Hodo tutu guru nami. Say urupi mahami. Batau mahami. Marpangalaho songoko para siroha jala parholongi. Sa unang gabi sa totong dagtarida ibarna siya nakadungan namin na sumanadaho. Suduk sumaribar hami dot hala akka na sumadjaloho gabi tuhad jala si palua. Alay takas marparangin atama napatu songon anak arian anak hatiuron ima pangalaho nami. Jala nunga disungguli oh hami Tuhan. Dada saluhu nama doko Tuhan na bongot Tuhara jauh ni. Alay holan na mangulahon lomo ni rohani damang na di banwa gijang itu. Atong gabi para siroha mahami songokoli amang para sirohai. Ala ni Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tajalo mahatan itu hatta dinamaredde hita las tapasa ma piliatta. Pinasa matangi yang pengudianon. Pasada marhata martengah mahita. Ale debata amanami na marhabangsa di Bandung Gijang. Puji-pujian do tamorateo do Tuhan sebornami tu robamu. Ala asid kolong ni rohamdo na tutong mangirik kami Tuhan. Bui Tuhan hami marhahi pason. Jala bui hami Tuhan. Roti bagas coromon lawan dohoti pertanggiangan. Soksoni pe Tuhan. Diaka dengan nami. Dan satu ngapala boy rodi tikiot Tuhan. Anggi ma Tuhan di hari-hari na mangihut boy hamira marsaor lama muji gormu nabadi Tuhan. Ali Jehovah debata amanami ngani bigi hami naipe Tuhan ede puji-pujian dohot jamita nak pinasa inna posom
Sanggia ma Tuhan marurat jala marperbue di tengah-tengah nami, jala bui Tuhan di apli kosok kami Tuhan kadongan nami, terlumui ma Tuhan di keluarga nami. Ali Jehovah dia bata amanami, soksoni pe Tuhan di bawah kami do di anakon nami na lagi di persekolahan, siat tingkat TK 1 universitas. Perguguina Tuhan nasida jada lehan habis taron, jala anggiat Tuhan unang manibil sian hatami, sian aka kenakalan remaja. Ali Jehovah dia bata amanami di bawah kami di Tuhan di tengyang nami, ima dia karwas ni huriam dinang cukup umur leo Tuhan tunasida akasirokan itu dina na sahapor seaon dohot ibana Tuhan. Ali Jehovah debata amanami di bawah kami do Tuhan ditanyang nami soksoni pe Tuhan ruas ni huriam na di bagasa persahiton na lagi di rumah sakit manang di bagas nasida Tuhan. Pergugui manasida Tuhan, jada leo Tuhan, pasu-pasu nasiak koi, merhite-hite, obat doat para medis, asanggiat Tuhan, marhamaluun nasida. Jala diwak kami do Tuhan, terlebui ma, inang nyonya sinaga, baru tabunan, na lagi di rumah sakit Tarakan, sianwik tolu susukan. Asanggiat Tuhan, hipas nasida, doa tak para medis Tuhan, doa tak obat nepangan nasida, asa tumibu marhamalumon, soksoni pe Tuhan, nyonya simangusong boru siagian nasian wik saplobat, di bawah kami do Tuhan ditanyang nami, asanggiat Tuhan pasu-pasu nasida, ablokot Tuhan sepamatang nasida, akasahiti Tuhan, asa bui Tuhan bui maraktivitas kembali itu keluarga. Ali Jehovah dia bata amanami di bawah kami do ditegang nami terlemu bima di negara namion mulai sian pemimpin terendah sama pemimpin saat tertinggi Tuhan. Asa bui do hami Tuhan berdaulat jala bui hami Tuhan kebebasan beragama. Asanggiat Tuhan lam tu Tuhan nahami Tuhan. Ali Jehovah dia bata amanami dinas tokinai Tuhan dina merdomu sirak kami Tuhan siap bagason pataruh kami Tuhan di bagasan las niroha jala joloani lakanami jumolo urasi Tuhan dosa nami sepamatang nami asa tamah kami jala talup menjalo pasu-pasu nanang sepatomu Tuhami garum bersada-sada jalo matang yang namion holam mangasahon anak Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Taudu tima carata mare damai tasya buku de nomor 610 ayat sara do udukna uhut papungu pelian kantong sara do kantong 2.
mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, huru haruruan ni salu sileu-leu nadinggan do nasa uli basa na mauliutus. Upasa tami masian na nileu mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo megebe uap na khusus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajom muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silihol-lehon mitu hami. Asalam gigit hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rakmeta mangido di tangyang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Saya binarbadia magwarm. Saya Roma harajom. Saya saut malumoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togiho tu pangucunan. Palua mahami siap pangagong. Ai horo na puna harajaon. Doho tagugun. Rodi hasangapon saling liling na. Amin. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Do tolong ni rohani de bata amat tai. Do parsoran ni tod di parbadia mana madongani hamu saluhna. Amin. Urian itu hata dongan nasa persauran marhiti pertangyangan wek di bagas jorot ni tuhata do dongan nami namangi huton pertangyangan marhiti live streaming tabi do torasma sien salu na parhubes ni uriata KBB Cijatungon saya tuhata mana madongani hita saluna salam sehat horas.